Tawm ces no na. Pom nyuj ntshav tawm ces npaj no na. Saib, ob tug no mas yuav tsum nrau ib nrau na, ob tug no. Cas tseem ho. Nrau xwb xwb no ob tug no. Ntshai mas ntshai tsis nrau thiab. Txhob ntaus, txhob ntaus, txhob ntaus. Yog. Ob tug no mas nrau tsum raug xwb na. Xwb xwb no na, saib no. Ib ces pom kwv kiag, ob ces yeej sib laub xwb na. Yog, tas lauj. Li no ces tsis txog twg lawm li no. Tus dab lawv nyuam qhuav yuav los na. Tus dub no ib tug nyuj nyob ntev no, yeej yuav los thiab, yuav ntev no. Tus dub yog ib tug nyuj txawj na. Tsis pom tus dab nyuam qhuav yuav los saib nrau li cas thiab na. Muab nrau heev dhau, nyuj cia li mob laug tas li. Nws khom khom ib pliag mas. Xwb na. Li no xwb. Mi paub tus kub muab tus kub sab tod nias kiag sab hauv ces, muab tus kub nias kiag sab hauv thiab ces yeej kawg mloog zoo xwb. Saib na, ob tug nyuj no mas txawj, tus dub mas ib tug nyuj txawj heev na. No thiaj lam muab sib sib tham, tus dab ho tias tsis muaj tus twg nrau thiab ces nrau xwb xwb na. Tau, tau, yuav li neb xwb. Saib na, raug xwb xwb no na. Txhob cheb, nyob ntawm no xwb. Hau dej me ntsis tso. Tus dab no heev kawg kiag thiab na. Tsis yog tus dab no ces yeej tsis nyob li na lub pas tas ntawd. Sab kub nyob sab hauv li xwb, tsis paub hauj lwm li cas li thiab. Dab los txheem zoo tiag li na, ib tug nyuj laus thiab, yeej tsis pub plam li na. Ib ces raug hauv, ob ces kawg dhia xwb xwb no tus dub. Tus dub mas ib tug nyuj txawj tab nws tsuas nrau rau ib ob teg ua ntej xwb na. Lub no nyuj tsawg kawg kiag tab sis tso nyuj nrau kawg kiag, tso muaj plaub tsib khub tab sis nrau tsis txhua khub li na. Tus liab no mas yeej paub tias tus yog tus dub nrau tsis raug ib kub xam khas mas tus liab tsis khiav li na. Ntev tej qub tes taw ploj tas, tsis thooj zog ub. Nyuag doo zog tus xib xwb os. Paub tias pom lawv ua kub, paub lawv ua kub, yuam lawm xwb. Nkaus tsis yuav tsaug zog li sub ne. Mam neeg nyob nram qab tsam khiav tsis yeej. Ces nplua tsawv thiab pas hawv tawg rhe ces. Nrau tas leej twg tsis mus haus cawv ces lwm zaus txhob pub sab nyuj sib nraus na. Ntaus muaj ceem tiag tiag na. Tus daj no ntaus muaj ceem kawg kiag nkaus na. Ua yuv, ntaus nthij nthaj thiab lauj. Tus daj los ib tug nyuj laus na, ib tug nyuj laus caj dab khov kawg kiag nkaus na. Sawv tsees xwb los nws tsis ua cas li ntag na. Ob tug no mas nrau ntev kawg kiag nkaus li na, twb nrau tau 6 nas this no na. Tus ntas no los heev kawg kiag nkaus thiab na. Nrau txog tav no los ob tug nyuj tseem nyob li qub xwb na, yeej tsis tau sab li na. Lub koj mus ntag los voj, cas tseem tsis mus thiab. Yawg ntas ua heev kawg thiab na. Yawg ntas ua heev kub thiab yog. Tus dub yuav puav kom los mus tim rooj vag neb xwb na. Tus dub yuav puav los tim neb xwb os. Saib na, nrau zoo tiag tiag. Tus ntas los yeej yuav txawj tab sis nws yeej yuav txawj tag zog xwb os. Yuav li neb thiab. Ho txhob tus daj pob tw tod. Txhob tus daj pob tw tod.